Aku mau tanya sesuatu sama kamu. Apa? Muap lo deh. Iya, betul Pak. 175 cm. Betul. Kan? Apakah itu menjadi masalah buat kamu? Masalah? Maksudnya ketika kamu punya pasangan, Hmm. berarti kamu punya ekspektasi kamu harus punya pasangan yang lebih tinggi dari Minimal kamu. sama atau Ada kayak gitu nggak? Ada kayak gitu nggak? Ada sih dikit. Tapi kalau pacarnya nggak tinggi, nggak pakai heels. nggak keberatan Nggak kalau keberatan. punya pacar yang lebih pendek? Nggak keberatan. Jangan banyak begadang. Lu ngerti kode gak sih? Lu bukan lebih pendek.